Azul fell-awen merra, lehna n Lmasiḥ ad tili yid-wen. Di tmurt-nneɣ, aṭas n yemdanen tḥeqqen belli tamasiḥt d ddin uṛumi, ma yella d tineslemt d ddin umaziɣi. Ɣas akken ad d-nesbeyyen tura belli ɣelṭen, neẓra wid isɣarayen aṭas aqerruy-is, ad s-yeṣɛeb lḥal akken ad yefhem ayen yettwafehmen. Ayɣer? Ɛla xaṭer d wiyaḍ nniḍen i yettextiren deg umkan-is. Ma yella tura nebɣa ad nissin tidet taḥeqqanit f ayen iɛnan laṣel n tmasiḥt deg Tmazɣa, ilaq kan ad nesteqsi tibibelt-ayi i d-iwḍen ɣur-neɣ. D nettat kan i izemren ad ɣ-d-yinin amek i d-tekcem tmasiḥt ɣer Tmazɣa. Nekni, dders-nneɣ f ayen iɛnan tamasiḥt deg Tmazɣa yettwacudd merra ɣer tbibelt. Mi ara nɣer lecɣal n Ṛṛusul neɣ Linǧil yellan deg Lɛeqd Ajdid, ad naf snat lḥaǧat f ayen iɛnan tamasiḥt deg Tmazɣa. Tamenzut, ad naf liman deg Lmasiḥ ikcem-d s lehna ɣer Tmazɣa, yeɛni ikcem-d bla lḥers uɛsekri, bla lǧehd uṛumi. Wis snat, ad naf tamasiḥt tewweḍ-d qbala ɣur-neɣ seg imi n wayt n Tmazɣa, ma yella d nuhni slan-as qbala seg imi n lanbiya n Sidna Ɛisa. Tura yelha akken ad d-neddem rebɛa lemtul yellan deg tbibelt. Lemtel amenzu, Linǧil imeslay tlata n tikwal f Semɛun, isbeggen-it-id d win yellan n temdint n Siran. S tefransist, un Cyrénéen, c'est-à-dire originaire de Cyrène. Tamdint-ayi n Siran tezga-d deg Tmazɣa-nneɣ, neɣ akka. Linǧil yenna d Semɛun-ayi i ibubben amidag-nni n Sidna Ɛisa. Walit Luqa 23:26, Marqus 15:21, akked Mata 27:32. Ma yella tura nessexdem ciṭuḥ allaɣ-nneɣ, nezmer ad nefhem bla ccek Semɛun-ayi d win yellan gar imezwura i ibeccren Linǧil i wayt n Tmazɣa. Ayɣer? Ɛla xaṭer yeḥḍer deg tedyant tameqqrant. Semɛun d anagi, yeẓra s wallen-is Sidna Ɛisa, yeḥḍer di lmut-is, yesla bla ccek f ḥeggu-ines. D lmuḥal ihi ad igugem. Ili-kum deg umkan-is. Ulac ccek, ad txebbṛem kan wiyaḍ f ayen teslim akked f ayen teẓrim. Ihi Semɛun-ayi yezmer lḥal ibeccer Linǧil i yirfiqen-is, neɣ ahat ixebber ayt n Siran f ayen yeḍran. Akken yebɣu yella lḥal, Semɛun-ayi d win yellan gar imezwura i ixebbren neɣ i ibeccren Linǧil i wayt n Tmazɣa. Ihi nezmer ad d-nini, liman deg Lmasiḥ ikcem-d s lehna ɣer Tmazɣa, ikcem-d mačči s lḥers, mačči s umenɣi n uṛumi. Ad nɛeddi tura ɣer lemtel wis sin. Ixef 2 n lecɣal n Ṛṛusul ittmeslay f ass asmi akken Ṛṛuḥ Iqedsen, yeɛni lparaklit, i yewɛed Sidna Ɛisa, iṣubb-d ɣef ṛṛusul-ines. Di teswiɛt-nni, deg temdint n Yarucalim, d ass n lɛid n wis 50. Usan-d udayen s waṭas imukan n ddunit, usan-d daɣen wid ur nelli d udayen, meɛna umnen s tawra n Musa, s tefransist ad d-nini les prosélytes. Imi akken ṛṛusul n Sidna Ɛisa ttbecciren, mkul wa yettḥessis s iles-is tayemmat, langue maternelle. Tagrigit, yeɛni iles n Lɛeqd Ajdid, tenna, ttḥessisen s iles tayemmat tin akken i hen-d-irwen. S tefransist, nezmer ad d-nini le dialecte maternel. Ixef-ayi 2 n lecɣal yenna swaswa, gar igduden-ayi i d-yusan ɣer Yarucalim, llan daɣen gar-asen wid i d-yusan si leǧwayeh n Siran n tmurt n Libya, yeɛni Tamazɣa-nneɣ. Ihi ayt n Tmazɣa-ayi i d-yusan ad ḥeḍren i lɛid n wis 50, uɣalen membeɛd ɣer tmurt-nsen, ɛla xaṭer rezfen-d kan. Ihi mi wwḍen ɣer Tmazɣa, mebla ccek, mkul wa ixebber lǧar-is f ayen yesla seg imi n ṛṛusul n Sidna Ɛisa. Ihi nezmer ad d-nini, tamasiḥt tewweḍ-d ɣer Tmazɣa s wayt n Tmazɣa, tewweḍ-d qbala ɣer Tmazɣa seg imi n ṛṛusul n Sidna Ɛisa. Taggara, conclusion, tewweḍ-d ɣur-neɣ mebla lḥers, mebla ccwal, mebla aṛumi. Ihi tamasiḥt mačči d taberranit, Tamazɣa am uxxam-is. Ad nɛeddi tura ɣer lemtel wis tlata. Deg ixef n lecɣal n Ṛṛusul 13, taṣeddart tamezwarut tenna, di leklisya n temdint n Antyuc llan lanbiya, yeɛni wid yesɛan tikci n ṛṛuḥ, un don de l'esprit. Ihi llan lanbiya akked iselmaden n Tira Iqedsen, yeɛni des enseignants neɣ des docteurs des Saintes Écritures. Gar lanbeyya-ayi akked iselmaden-ayi n Tira Iqedsen, yella gar-asen bnadem isem-is Lusyus n Siran. Tagrigit tenna Lusyus Asirani, s tefransist le Cyrénéen, c'est-à-dire originaire de Cyrène, yeɛni amezdaɣ n tmezɣa-nneɣ. Taseddart-ayi tesbeggen-d di lweqt-nni n ṛṛusul n Sidna Ɛisa, yeɛni asmi llan d imidduren, ttbecciren si mkul amkan Linǧil n Sidna Ɛisa, Lusyus, mmi-s n tmezɣa, di lweqt-nni yella yakan d tigejdit n Leklisya. Ihi nezmer ad d-nini, tamezɣa tekcem deg umezruy n Tira Iqedsen. Lmeɛna-s, tekcem deg umezruy n tensixt n wawal n Ṛebbi. Ihi ulac aɣbel, tamasiḥt mačči d taberranit, mačči n urumi. Ad nefhem ihi, leqrun qbel ad d-yaweḍ lislam ɣer tmezɣa, tamasiḥt tella yakan d ddin n lejdud-nneɣ. Ad nɛeddi tura ɣer lemtel aneggaru, wis rebɛa. Ixef n Lecɣal 11, taseddart 20, tettmeslay f kra n yirgazen, yeɛni inelmaden n Sidna Ɛisa, n tegzirt n Cipriyut akked temdint n Siran. Tagrigit tenna irgazen n Cipriyut akked d Isirinayen, hommes de Chypriote et Cyrénéens, yeɛni imezdaɣ n tmezɣa. Ihi usan-d ɣer temdint n Antyuc akken ad beccren Linǧil i Yigrikiyen, yeɛni i wid ur nelli d udayen. Taseddart-ayi ihi tettmeslay f kra n yirgazen. Awal-ayi kra n yirgazen, ad nefhem ihi llan d tarbaɛt. Amur n tegzirt n Cipriyut, amur nniḍen n temdint n Siran n tmezɣa. Ihi di lweqt-nni n ṛṛusul n Sidna Ɛisa tella yakan, ad d-nini, tarbaɛt imasiḥiyen n laṣel n temdint illan deg tmezɣa-nneɣ. Ihi nezmer ad d-nini, ayt n tmezɣa sɛan ihi ayen i ten-icudden ɣer tbibelt. Ihi tamasiḥt mačči d taberranit, tamezɣa d axxam-is. Ɣer rebɛa lemtul-ayi i d-nmudd yakan, nezmer ad d-nernu tura snat leḥwaǧat. Lḥaǧa tamenzut, tamezɣa tmudd-d aṭas imusnawen i tmasiḥt, am Augustinus, Tertullianus, Donatus, Cyprianus akked wiyaḍ nniḍen. S yis-sen aṭas n leǧnas sfayden tamusni n tbibelt. Meɛna ass-ayi, aɣerbaz n Lezzayer s isem n ddin yemṭel later-nsen. Ḥader tura, llan walbeɛḍ bɣan ad ɣ-d-inin, akken d-qqaren yal ass, d tidet, zik-nni nella d imasiḥiyen, tura lḥemdullah nuɣal d imselmen. Yeɛni nekni ur nesɛi ara lḥeqq akken ad d-nini, d tidet, tamezɣa tuɣal d Ɛebḍella, Ɛebḍella yemḥa tamezɣa? Ad nuɣal membeɛd ɣer tneqqiṭ-ayi n Ɛebḍella, ɛla xaṭer ayagi mačči d tacrurt i d-nesnulfa. Ihi lḥaǧa wis snat, tamasiḥt mačči kan tmudd-aɣ-d imusnawen imeqqranen i tmezɣa, meɛna terna daɣen tejmeɛ-d deg akal-is imusnawen n tmasiḥt akked imḍebbren imeqqranen n tmasiḥt. Ihi imusnawen-ayi akked imḍebbren-ayi nejmaɛen snat n tikwalt deg tmezɣa-nneɣ. Tikkelt tamenzut, nejmaɛen deg temdint n Hippun, deg useggas n 393. Hippun, ass-a qqaren-as Ɛennaba. Tikkelt wis snat, nejmaɛen deg Qarṭaj, deg useggas n 397. Qarṭaj tezga-d di tmurt n Tunes, ihi deg tmezɣa-nneɣ. Meɛna, ayɣer i d-nejmaɛen deg tmezɣa? Nejmaɛen-d i wakken ad beḥten s lqis f tbibelt. Lqis, s tefransist le canon, awal-ayi canon ikka-d si tmeslayt tagrigit, lmeɛna-s aɛekkaz s wacu i nezmer ad nektil, dɣa yuɣal d lqis, une règle, i d-iɛeyynen lejrida, une liste, anda tettwajerred tira iqedsen taḥeqqanit, yeɛni tibibelt. Ihi nejmaɛen-d akken ad sbedden deg tmezɣa tibibelt taḥeqqanit, yeɛni tansixt n Ṛebbi taḥeqqanit. Ayɣer akka? Iwakken ad tḥeqqen belli d tansixt n Ṛebbi i d-yekkan sɣur Ṛṛuḥ n Ṛebbi. Iwakken daɣen ur yettili tecbik gar tira iqedsen nniḍen ur d-ikkin sɣur Ṛṛuḥ n Ṛebbi. Ayagi merra yeḍra daɣen deg akal n tmezɣa-nneɣ, leqrun qbel ad d-yaweḍ lislam ɣer tmezɣa. Ilaq ihi ad nefriwes s lferḥ, imi tamezɣa si lǧiha tekcem deg umezruy n tensixt n Ṛebbi, si lǧiha nniḍen teǧǧa-d ddin n lejdud-nneɣ. Izgelli nenna-d tamezɣa tuɣal d Ɛebḍella, Ɛebḍella yemḥa tamezɣa. Nenna-d daɣen belli ayagi mačči d tacrut i d-nesnulfa. Ayɣer? Ɛla xaṭer nuhni s yiman-nsen, yeɛni nnan-d ɛinani belli aql-aɣ merra d Imaziɣen, s Lislam nuɣal merra d Iɛraben. Neɣ akka i d-nnan. Ihi mačči d tacrut i d-nesnulfa, meɛna d tidet i d-iffɣen deg imi-nsen. Ar tufat ihi.